Formenn Samfylkingar og Miðflokks segja ríkið hafa selt Íslandsbanka á undirverði. Forsætisráðherra segir söluna hins vegar vel heppnaða og að mikill áhugi hafi leitt til þess að eftirstandandi hlutur ríkisins sé nú mun verðmætari en áður. Dagblað sem hefur haldið úti harðri gagnrýni á stjórnvöld í Hong Kong var lagt niður í dag. Stjórnendur þess hafa verið handteknir sakaðir að breiða út áróður gegn kínverskum stjórnvöldum. Þriðjungur íslensks lambakjöts er fluttur úr landi þar á meðal til Bretlands og Rússlands og Ghana. Langstæsti hlutinn fer á óhagstæða markaði. Leiðtogar Þýskalands og ESB eru meðal þeirra sem fordæma lagasetningu Ungverjalandi sem þrengir að réttindum hinsegin fólks. Knattspyrnusamband Evrópu sætir gagnrýni fyrir að leggja bann við að leikvangur í München verði lýstur upp í regnbogalitum. Störf Alþingis eru meðal þess sem nemendur í vísindaskóla unga fólksins læra þessa dagana. 12 ára nemandi segir það hafa komið sér á óvart hversu skemmtileg verkefni þingmanna geti verið. Gott kvöld. Forsætisráðherra segir hlutafjárútboð Íslandsbanka vel heppnað og að mikill áhugi fjárfesta hafi aukið verðmæti eignarhluta ríkisins í bankanum. Formenn stjórnarandstöðuflokka segja útboðsgengi hafi verið of lágt og harma að erlendir vogunarsjóðir séu aftur komnir inn í bankakerfið. 35% af hlutur ríkisins í Íslandsbanka var seldur á dögunum og var endanlegt útboðsgengi 79 krónur á hvern hlut. Viðskipti hófust með bréfi í bankanum í gær og rauk þá gengi bréfana upp. Við lokum markaði í dag var hluturinn kominn upp í 99 krónur eða 25% hærra en útboðsgengi. Forsætisráðherra segir að markmiðið með sölunni hafi verið að draga úr eignarhaldi ríkisins á bönkunum og draga þar með úr áhættu. Það hafi tekist og mikil eftirspurn eftir bréfum í bankanum hafi aukið verðmæti eftirstandandi eignarhlutar rúmlega 20 milljarða króna. En það breytir því ekki ríkið á áfram 65% hlut í Íslandsbanka sem hefur núna hækkað í verði og í raun og veru auki verðgildi sitt eftir þessa sölu. Þannig að ég tel í raun og veru fyrst og fremst þetta að vera vel heppnað aðgerð vegna þess hversu dreift eignarhaldið er, hve mikill áhugin er og hvað við sjáum fjölbreyttan hóp fólks sem tekur þátt í þessu. Formenn Samfylkingarinnar og Miðflokksins eru hins vegar sammála að ríkið hafi selt bankann á of lágu verði. Hins vegar bendir auðvitað til náttúrulega þessi skarpa hækkun 20% á hlutabréfum strax eftir útboð til þess að almenningur sem á bankann hafi nú ekki fengið rétt verð fyrir hann. Já, auðvitað getur alltaf orðið einhver þróun á verðinu eftir að bréfin eru komin á sölu en það sem er kannski helst vísbending að verðið hafi verið lágt hversu gríðarlega mikil þáttaka var í útboðinu miðað við þann fjölda bréfa sem var í boði. Og já, það færa þau rök fyrir því að það hafi verið frekar lágt verð. Aðalatriði er hins vegar, þetta er búið og gert, hvað gerum við næst og við þurfum að standa þannig að hlutorum að þjóðin fái bara sinn skerf fyrir bara dýrmætt fyrir eigur sínar. Næstasti hluthafinn í Íslandsbanka er bandaríski fjárfestingarsjóðurinn Capital World, en níu erlendir sjóðir eiga samtals 8,7% hluti í bankanum. Logi og Sigmundur segja það áhyggjefni að erlendir vogunarsjóðir séu aftur komnir inn í bankakerfið og segir sá síðarnefndi að þetta sýni að áform endurskipulagningu bankakerfisins hafi ekki gengið eftir. Og þessir bandarísku og bresku vogunarsjóðir eru nú yfirleitt ekki að fjárfesta í bönkum til þess að reka þá eða bæta samkeppnisstöðuna á fjármálamarkaði til frambúðar heldur frekar sem svona tækifæri til þess að ná helst skyndigróða. Útgáfu Dagblaðs sem hefur gagnrýnt stjórnvöld í Hong Kong verður hætt í dag. Kínversk stjórnvöld hafa hertökin í sjálfstjórnarhéraðinu og á grundvelli nýrra laga hafa stjórnendur blaðsins verið handteknir og eignir þess fristar. Síðustu eintökin af Apple Daily voru prentuð í kvöld, 1 milljón talsins sem verður að teljast nokkuð mikið þar sem íbúar Hong Kong eru 7,5 milljón. Af öllum fjölmiðlum í Hong Kong, þá var umfjöllun Apple Daily kommunistaflokkinn í Kína hvað gagnrýnust. Þá bar ritstjórnarstefnan sterkan keim af stuðningi við lýðræðisinna sem efndu til fjölmennra mótmæla gegn vaxandi afskiptum kínverska stjórnvalda sumari 2019.
不畏強權，將所有唔公平、唔公義嘅事都報導出嚟。多謝佢哋。 Á dögunum gerðu 500 lögreglumenn húsleit á skrifstofum blaðsins. Eigandinn og stjórnendur voru handteknir og eignir fristar. Vegna fristingarinnar og af ótta öryggi starfsmanna sem eru 1000 talsins var ákveðið að hætta útgáfunni. Ný öryggislög tóku gildi í Hong Kong í fyrra og það á þeim sem afskiptin byggjast. Stjórnendum blaðsins gefið að sök að hafa hvatt erlend ríki til að beita refsiaðgerðum gegn Kína. Slíkt bannað samkvæmt lögunum. Hong Kong hefur hrapað á lista samtakana blaðamanna án landamæra fjölmiðlafrelsi, var árið 2002 í 18. sæti en nú númer 80. Yfir 1000 læknar saka stjórnvöldum langvarandi sinnuleysi í garð heilbrigðiskerfisins og krefjast þess að stjórnmála og embættismenn axli ábyrgð á stöðunni. Undirskriftum var skilað til heilbrigðisráðuneytisins í dag. Mörg vandamálana sem læknarnir minnast á í ákalli sínu til stjórnvalda eru gamalkunn og margtuggin. Fækkun legurýma á Landspítalanum of fá gjörgæslurými, aldrað fólk sem festist á spítalanum því hjúkrunarheimili geta ekki tekið við því, álag á bráðamóttöku og loks yfirvofandi sparnaðarkrafa. Hvers vegna eru þið komin nóg núna? Þetta er eiginlega bara einhvern veginn ástandið er orðið bara viðvarandi krónist. Við sjáum það að mönnun lækna er orðin léleg, það er atgerðisflótti, það er kulnun í starfi. Læknar eru að sækja í önnur störf utan spítalans vegna álags og vinnuaðstæðna og við sjáum ykkur lausnir heldur í augsýn. Hann segir álagið orðið of mikið, fólk hlaupir hraðar og líkur á mistökum aukist. Hann óttast að þetta hafi áhrif á endurnýjun í stéttinni. Það beri meira á því að læknar erlendis skili sér ekki heim. En ég hef líka áhyggjur af samstarfsfólkinu sem að teygja sig ansi langt til þess að redda hlutunum. Hann segir að læknar upplifi ákveðið valdaleysi. Félög lækna hafa stigið fram, einstaka læknar hafa stigið fram, það er ekki vinsælt, en einhvern veginn er eins og við fáum engin viðbrögð, það er engin sem hlustar. Í áskorun sinni segja læknarnir að ítrekuð loforð aðgerðir og úrbætur innan kerfisins hafi verið svikin. Hver bendi á annan og meðan gerist ekkert. Theodór segir að aldrei þessu vant standi læknar saman, óháð því hvort þeir starfi sjálfstætt á heilsugæslum eða á spítölum. Með ákallinu vilji læknarnir hrist upp í kerfinu og stjórnendum. Þar er stefnan dregin, þar er fjárveitingavaldið og það hlýtur að vera þannig að það eigi að beina fjármagninu þangað sem þörfin er mest og í dag held ég að það hljóta að vera hér á bráðamóttökunni á Landspítalanum. Hátt í 12.000 skammtar af bóluefni Pfizer voru gefnir í Laugardalshöll í dag. Síðustu hóparnir sem áttu eftir að fá fyrstu sprautu voru bólusettir og einnig fólk sem búið að fá COVID-19. Rúmlega 80% landsmanna 16 ára og eldri hafa nú fengið að minnstakosti eitt skammt af bóluefni og ríflega helmingur í fullbólusettur. Búast má við að verulega verði dregið úr samkomutakmörkunum í næstu viku þegar núverandi reglugerð rennur út. Og það mun efalítið breyta samkomu og skemmtanahaldi. Þessum ætlum við að skipta niður í miðbæð. Þar Einar Þorsteinsson sem ætlar einmitt að fjalla skemmtanalífið í Kastljósinu í kvöld. Einar. Já, ég hérna fyrir utan Kaldabar og Veðurbar. Við ætlum að fjalla eiginlega tvennt hérna í Kastljósinu í kvöld, hérna á miðbænum. Það annars vegar þessar rafskutlur sem að allir eru að slasa sig á eftir fyllir í. Við ætlum að ræða við Árna Friðleifsson í umferðarlöggunni og Sæjunni sem er að reka hopp Reykjavík sem er að leigja út þessar rafskutlur. Hvað á að gera, hvernig á að leysa þetta? Einhverju vilja banna þetta á kvöldin helgar. Svo eru líka hugmyndir það þurfum við einhvern veginn að lækka hámarshraðan þar sem að mannfjöldin er svona eins og í göngugötunum hérna á Laugaveginum. Og svo er það hitt. Umræðum það að opnunatímar skemmtistaða að þeir ættu að fylgja því sem að var í COVID, þar að segja lokaðum fyrr. Þetta eru náttúrulega veitingamenn ekkert sérstaklega sáttu við. Lögreglan var svona að hvetja til þess að það væri farin þessi leið vegna þess að ofbeldismálum þeim fækkaði í COVID. Veitingamenn hafa aðra skýringar á því. Við ætlum að ræða þetta við Georg Leite sem er einn af eigundunum á Kalda og Alexander Brím, forseta borgarstjórnar. Já,
Takk kærlega fyrir það, Einar, við heyrum betur í þeirra sjálfsögðu þegar að Kastljósið kemur. Til útlanda knattspyrnu samband Evrópu hefur sætt gagnrýni fyrir að banna borgaryfirvöldum í München að lýsa upp leikvangi regnbogalitum í tilefni viðureignar Þýskalands og Ungverjalands í Evrópumótinu sem hófst núna klukkan 7. Angela Merkel og Ursula von der Leyen eru á meðal þeirra sem fordæma lagasetningu Ungverjalandi sem þrengir að réttindum hinsegin fólks. Lögin umdeildu voru samþykkt í síðustu viku. Þau banna samkynneiðum að koma fram í barnaefni eða við sögu í kennsluefni fyrir börn yngri en 18 ára. Also erstmal halte ich dieses Gesetz für falsch und auch mit meiner Vorstellung von Politik nicht vereinbar, wenn man homosexuelle gleichgeschlechtliche Lebenspartnerschaften erlaubt, aber die Aufklärung darüber an anderer Stelle einschränkt, dann hat das auch mit Freiheit von Bildung und Ähnlichem zu tun. Also das ist für mich etwas, was ich politisch ablehne. This bill clearly discriminates against people on the basis of their sexual orientation. And it goes against all the values, the fundamental values of the European Union. Stjórnvöld í Ungverjalandi segja gagnrýnina byggða á fordóm. It only says that as long as the kids are under the age of 18, the education of theirs regarding sexual orientation is the exclusive right of the parents. That's it. Og málið hefur teygt anga sína inn á fótboltavöllinn. Forsætisráðherra Ungverjalands, Viktor Orbán, aflýsti ferð sinni til Þýskalands á leik Ungverja gegn Þjóðverjum í Evrópumótinu sem hófst nú klukkan 7. Leikurinn í München og borgarstjórinn vildi láta lýsa leikvöllinn í regnbogalitum til stuðnings við hinsegin fólk. Knattspyrnusamband Evrópu bannaði það á þeim forsendum að pólitísk deilumál ætti ekki erindi í keppnina. Frankly, I do not find any reasonable excuse for that. UEFA themselves were with us at the forefront of campaigns for inclusion, anti-racism, they helped us on vaccination, they supported all the good causes and all of a sudden they make an issue out of this. Warum das verboten wurde, ja, für mich nicht nachvollziehbar. Also passt nicht in eine moderne Welt wie diese, denke ich. Engu að síður eru regnbogalitirnir áberandi á vellinum í kvöld, þar sem fjöldi fólks mætti með fána og aðra fylgihluti til að sýna stuðningi verki. Og fyrir íþrótt og áhuga fólk og áhuga mennum EM og má kannski bæta því við að Ungverjar eru komnir yfir í þessum landsleik á móti Þýskalandi 1-0 núna eftir rúmlega 12 mínútur. Árlega um þriðjungur lambakjötsframleiðslunar seldur úr landi fyrir mun lægra verð en lambakjöti selt innanlands. Framkvæmdastjóri markaðsstofnunar Icelandic Lamb segir að uppistaðan í útflutningnum sé kjöt sem Íslendinga kæri sig síður Síðustu 5 ár hafa verið flutt út 14.000 tonn af lamba- eða kindakjöti til hátt í 30 landa, mest til Bretlands, Noregs, Færeyja og Spánar. Árlega hefur útflutningurinn numið að jafnaði 3.000 tonnum, en í fyrra dróst hann verulega saman tæp 40%. Framleiðslan hefur farið minnkandi síðastliðin ár, enda fækkar fé í landinu. Og megnið af útflutningi hefur verið skilgreindur sem auka afurðir frá framleiðslunni, og þá má nefna lambasíður og afskurð og fytu og annað sem fellur til og þarf að selja landi til þess að við eigum nóg að ryggjum og lærum hérna heima fyrir íslenska markaði. Maður hefur heyrt sögur á því að það sé bara verið að selja kjötið í kebab til Bretlands á 500 kall kíló eða eitthvað slags. Já, það eru einmitt þessar aukaafurðir. Hann telur ekki hægt að fá jafn gott verð fyrir þetta hér og Bretlandi. Í fyrra fengust tæpar 700 krónur fyrir kílóið af útfluttu kjöti, þá eru ýmsir flokkar undir. Mest af útflutningnum féll í flokkin frosið annað, meðalverði þar 574 krónur á kílóið. Meðalverð á útfluttum frosnum hrygg síðustu 5 árin var 966 krónur og á læri 1021 króna fyrir opinber gjöld. Sum finnst kannski skjóta skökku við að ríkið niðurgreiði framleiðslu á kjöti sem svo flutt úr landi og jafnvel selt töluvert ódýrar en hér. Hafliði segir þetta réttmæta ábendingu. Ef maður horfir aðeins tilbaka, tekur 10-15 ár, þá held ég að það sé já því miður raunin í einhverjum tilfellum. En ég nú að vonast til þess að sá tími sér liðin. Síðustu ár hefur verið horfið frá markmiðum að bæta hagbænda með stór auknum útflutningi.
Hafliði telur að útflutningurinn ætti að ná jafnvægi í kringum 20%. Hann vonar að afurðastöðvarnar fara að líta í auknum mæli til hagstæðari markaða. Í Danmörku fáist jafnvel margfalt hærra verð fyrir frosið kjöt en á Íslandi. Í dag þó staðan sú að mikill minni hluti útflutts kjöts ratar á hina dýru markaði, eða 1/10 hluti þess. Grænvangur, samstarf 7 atvinnugreina félaga, kynnti í dag loftslags vegvísi atvinnulífsins. Forráðamenn segja vegvísin staðfesting á einorðum vilja atvinnulífsins til að taka þátt í baráttunni við loftslagsvána í samstarfi við stjórnvöld. Með vegvísinum er ábyrgð atvinnulífsins á lausn loftslagsvandans undirstrikuð. Lausninnar felist fyrst og fremst í orkuskiptum og nýsköpun, en síðast en ekki síst í samstöðum að ná settum markmiðum í tæka tíð. Þessar lausnir verða til í atvinnulífinu. Þetta er samvinnuverkefni stjórnvalda og atvinnulífs og hlutverk stjórnvalda er auðvitað það að ryðja hindrunum úr vegi, að hvetja til fjárfestinga. Þannig að fyrirtækin geti ráðist í þær og flýtt árangri. Mengun af þjónustu er aukist á síðastliðnum 15 árum og vegur millilandaflug þar þyngst. Brýnt sé að stuðla að orkuskiptum hjá bílaleigum og í landflutningum. Jarðvarmavirkjanir þurfa að einbeita sér að því að minnka mengun með því að binda hann í berg og með öðrum lausnum. Sjávarútvegurinn hefur náð miklum árangri í minni losun. Tækifærin þar felast fyrst og fremst í fjárfestingu í vistvænni tækni og búnaði og endurnýjun skipaflotans. Mikill árangur hefur náðst við að minnka mengun frá málmframleiðslu og í þróun eru kolefnislausir efnaferlar fyrir álver. Flokkun úrgangs og endurvinnsla er á réttri braut en má gera betur. Til stendur að draga úr ylragerjun með þróun fóðurs og aukinni nýtingu í landbúnaði. Allir atvinnurekendur sem að við tölum við eru bara með hugann við þetta málefni. Þannig að það eru allir að máta sig við þetta, hugsa hver fyrir sig hvað þau geta gert í sínum rekstri til þess að draga úr losun og ná þessu markmiðum. Búin að lögfesta markmiðum kolefnishlutleysi ekki seinna en 2040, aukningu í fjárveitingum og í raun og veru erum að sjá það gerast að loftslagsmálin eru orðin hluti af stefnumótun í öllum málaflokkum. Og þannig munum við þetta ná árangri, en verkefnin ekki lokið og það verður að halda áfram á næsta kjörtímabili af sama krafti. Lýðræði, júdó og eldgosið á Reykjanesi eru meðal viðfangsefna vísindaskóla unga fólksins. Nemandi segir það hafa komið sér á óvart að 12 ára krökkum gæti þótt alþingi skemmtilegt. Það er svo ekki klokka. Hvað er hún með hérna ofan? Vísindaskóli unga fólksins er nú haldinn í 7. sinn í háskólanum á Akureyri. Í skólanum sem er ætlaður fyrir 11 til 13 ára krakka er boðið upp á hinn ýmsu námskeið. Hinga koma í eina viku, 80 krakkar. Og í fyrsta skipti í þessu 7 ár eru miklu fleiri strákar sem er eiginlega algjörlega öfugt við háskólan vegna þess að þar eru 75-80% konur. Þannig að í vísindaskólanum er þessu öðruvísi háttað. Þau koma víða við og hver dagur er alveg þétt setin og þannig að þau fara frekar þreytt heim á kvöldin. Þannig að það er eitthvað fyrir alla? Það er eitthvað fyrir alla og við viljum gera þetta skemmtilegt. Þetta er náttúrulega sumafríi þeirra. Þannig að þetta á ekki að vera leiðilegu skóli. Við erum að læra alþingi og lög og eitthvað þannig. Tímannir kallast lengi lifi Ísland. Hefur þú gaman að þessu? Já, þetta alveg fínt sko. Ég veist ekki að ég myndi finnast svona skemmtilega af þess alþingi og lögum og eitthvað nýtt fyrir einhvern sem er 12 ára. Og það er ekki hægt að fræðast alþingi án þess að læra að karpa stóru málin. Bannaður á pítsu, heldur allir ávextir sem mögulega hann að setja á pítsu. Við vorum að læra svona rispunar á klettunum eftir jöklana og steinana á þannig. Og er þetta eitthvað sem að þið getum mælt með við aðra krakka? Já. Við lærum júdó í gær, það bara eitthvað, bjóst ekki við því sko. Sérðu einhverja framtíðar nemendur háskólans og akkurir hérna á námskeiðinu? Já, hvort ég geri og ég held þetta sé mjög fín leið fyrir hérna háskólan að kynna það sem hér fer fram og þeir sem að voru fyrstu árin, þeir eru þegar konu í skólan ykkar. Nú meira af ungu fólki en nú, sunnan heiða því hátt í 500 hafnfirski krakkar tóku þátt í árlegri dorgveiði keppni á Flensborgarbryggju í dag. Keppt var í 3 flokkum. Pétur Rúnar Pétursson, 8 ára, veiddi stærsta fiskinn, 320 gramma kola. Brynjar Árni Eiríksson, 7 ára, fekk verðlaun fyrir furðulegasta fiskinn,
sem reyndist vera marglytta og Stefán Kári Stefánsson 9 ára veiddi flesta fiska. Aflabrögðin voru almennt góð og veiddu krakkarnir meðal annars ufsa, kola, krossfiska, marglyttur og marhnúta. Og sjáum við hvernig viðrar á krakka og annað fólk hér á landi. Á morgun verður hæglætisveður víða á landinu en hvessir og þykknar upp vestan til. Þegar líða tekur á daginn hiti víða 10 til 20 stig og hlýjast á Vesturlandi. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Ásgeir Sigurgeirsson sat og drakk te með konunni sinni í gær þegar honum var óvænt úthlutað sæti á Ólympíuleikunum sem hefjast eftir mánuð. Riðlakeppnin á Evrópumóti karla í fótbolta klárast í kvöld og þá skýrist endanlega hvaða þjóðir keppa í 16 liða úrslitunum. Verðlaunahóf handknattleikssambands Íslands var haldið í dag og uppljóstrað hver þóttu best á nýafstöðnu tímabili. Og svona í lokin helstu að til fréttanna. Formenn Samfylkingar og Miðflokks segja ríkið hafa sett Íslandsbanka á undirverði. Forsætisráðherra segir söluna hins vegar vel heppnaða og að mikill áhugi hafi leitt til þess að eftirstandandi hlutur ríkisins sé nú mun verðmætari en áður. Dagblað sem haldið hefur uppi harðri gagnrýni á stjórnvöld í Hong Kong var lagt niður í dag. Stjórnendur hafa verið handteknir sakaður að breiða út áróður gegn kínverskum stjórnvöldum. Þriðjungur íslensks lambakjöts fluttur úr landi þar á meðal til Bretlands, Rússlands og Ghana. Langstæsti hlutinn fer á óhagstæða markaði. Leiðtogar Þýskalands og ESB á meðal þeirra sem fordæma lagasetningu í Ungverjalandi sem þrengir að réttindum hinsegin fólks. Knattspyrnusamband Evrópu sætir gagnrýni fyrir að leggja bann við að leikvangur í München verði lýstur upp í regnbogalitum. Störf Alþingis eru meðal þess sem nemendur í vísindaskóla unga fólksins læra þessa dagana. 12 ára nemandi segir að það hafa komið óvart. Hversu skemmtileg verkefni þingmanna geti verið? Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn, hann uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á RÚV appið fyrir snjalltæki. En þessum fréttatíma lokið og verði sæl. Ég sé fyrir mér eld í þessum lóðum, verið að sjóða slátur. Gömul kona sem var að hjálpa mömmu í slátrinu, hún var búin að gera flatbrauð og bakaði á klæðunum. Og ég satt við hliðina á henni og ég maði þetta alveg eins og það verið gær. Gósenlandið er heimildamyndum íslenska matarsögu, sögð með hjálp Elínar Metúsalemsdóttur og fjölskyldu hennar. Héruð landsins eru heimsótt og fjallaðir staðbundna matarhefð. Á tímum fjallaðir